Nah, jani kéné. Nah, tegehang. Nah. Ci endep-endepan. Kepung. Begilir aja dua. Nah. Nah. Kang Gedung nih, Kang Gedung, Kang Gedung. Eh, malu. Eh, oh my God. Né malu. Ya, ngomong tuh, godain citné, anu, lawan kurenan. Ayo, ayo. Musuh celopin citné, gebukan musuh. Ayo. Loh. Perkosa, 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 asik, perkosa, perkosa, perkosa. Perkosa, perkosa. Ci nyelah-nyelah kan, eh? Sing. Di tengah sing bani, jadi tengah kalah, ci ngasep. Nah. Perkosa, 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 perkosa. Eh. Perkosa lah. Loh. Nyak apa sih aja? Aja ini bagus nih. Yang nyak orangnya, yang sing orangnya. Ah. Mikir lo. Jero, jero, nak lanang. Oh, nak lanang wani nih. Ah. Kok yakin jeroné saking napi? Uli, uli jagat ini, Bang. Sabda. Lalu nak yang gila. Eh, sebenarnya gila. Sampai kenaran nih. Gelah uli cesap. Uli di Cilang Jano. Asal pernah tiket-tiket ini cesap lah. Langsung. Masuk konslet. Itu loh. Nah, ngomong. Ya, pesing. Wuh. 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 Eh, itu milu, Ci. Nah, kayak kalian. Jarang ikut ruwel. Nah. Naik, naik, naik. Naik. Ngomong sampai si ada nyem. Naik, naik, naik. Naik, naik. Walau yang ampun lu sebut yang kenyang. Jani kéngkén kena mani nih. Bangkung, bangkung. Né gunung don kurang don pangkung. Jadi sing aku tepuk nyén né ring gumi. Yang begawan sih. Sebuah yang muda patut jani harus lahir. Sekarang malu adil. Wah, wah, adi, adi ada balik kukul lah dua ini. Adi balik kukul ini. Boleh, ya. Eh, itu balik kukul. Minggir, Ci. Ni, Bu, pergi no gedap ni. Nyamenné ada kok main bareng. Nyamenné. Nyamenné. Ini nyentuh aja. Ini nyentuh aja, ini jago. Ya, itu bahasa Sulané tuh. Bahasa Sulané. Akan jadi drama sing nganggo bahasa Sulan. Iya. Nganggo bahasa Sulan nggak drama. Iya. Nang tulis itu gedé. Dramané mula aja kau kok. Jani kéné. Eh, eh, kéngkén hitungannya nih. Jok, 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 jok. Jok, jok, jok. Ya, jok, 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 boleh dong, boleh dong, jok. Iya. Iya nih. Iya. Mendingnya nih. Ayo, malah. Ini kan Silang Jano nih, main kena alas. Alas ini kan udah Silang Jano nih. Silang Jano lah nih. Iya, bos, ya. Ini ngawon-ngawon jadi alasnya aku ini. Wah, Silang Jano apa beleng ini? Hah? Ijanan di beleng Silang Jano. Lo rumah anyaré. Udah rumah. Susu macam itu. Sing tahu aja Silang Jano ini. Oke. Dajan Banyuning. Delok Banyuatis, dangin Banyuwangi. Tapi di Lumbuang namanya ini lewat Sudan. Eh, perkosa, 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 perkosa. Perkosa nih. Sing lah kading ada kurang memperkosa. Ajak, ajak lu nih moni-moni nih. Geng-geng. Awak dia nang jelek-jelek. Kok aku sing kalau kamu anu sih. Nang sulué dak kok kawan bagus. Iya. Betul. Iya. Iya. Aku. Woi, apa itu? Woi, wah. Takon malu né. Takon. Iya, apa takon? Ini jak telu né. Don, ya, don, don. Ya, mara orang jago telu. Dok saya kaca iraga. Oh, iya, iya. Dok saya. Kéngkén. Wah, iya tadi yang di Galungané. Galungan. Oh, dia di pani ani mau pengawa bungané. Bungané. Cara penyo. Cara penyo. Ani lorang. Ani lorang. Cara sama cucuk. Ah. Ani sing aja. Sing aja. Pecicing. Eh, ini mereka udah lulen masih. Ani sing kelon tukang sama cucuk. Ani setengah tukang penyor. Ani sing aja tukang jejek tai cicing. Yang penting kan jam jejek tai. Merkosa. Oh, iya, merkosa sih. Ya, sing nawang, ya. Ya, iraga mara raja telu, Lén. Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Nakula. Nakula. Sadewa. Sadewa. Ah, oh, pasti tuh. Terus, terus, terus. Nah. Ada jero, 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 awake sing dadi jero mangku. Jero mangku awak. Di mana bunyinya? Wit sangkaning tenuning, Cicak. Dados jeroné rada geruduk niki. Ki wénten nak istri. Dados jeroné ngepung nak istri. Tawang sangkan yang rada geruduk ini. Anak oleh minum itu ayat drama. Ya sing kéto sing mungkin rada geruduk ini. Lu lama. Aku lama. Aku benar itu. Dia rada geruduk. Dia tengok lah minum baik. Ini dukung rada geruduk ini dukung anaknya. Ah, geruduk aku nak memperkosa. Nah, karena itu cerita drama nih. Jadi terus dong, itu ada dewa-dewa di lumuan nih, terus. Eh, jangan nak mandi dah dulu. Dia malu bawa ngomong. Dia aja nih ngomong. Nah, nah. Dok, dok, ajak dua, dok, kejengat, kejengit, anak jejak. Dok, kejengat, kejengit. Nah. Ngomong, nih. Ci, ngomong. Nah. Nah. Jero ajak lu. Ada nemu ani bisa ngalang-alang itu nih, nih jodoh. Nih, kene. Kelak mesiap. Iya, apa niki kawit nih? Los, polisi, los. Banyak sama barang itu. Dia nanti ini. Wani kita wantah manusa wenang banget jadi pulung ring sesamaning manusa. Yén jeroné jadi pacang mari koso, saya kok mari model. Awak sing nawang unduk. Yo, ngaji pada dulu. Ya, anak lah masalah, jokin malu. Malu, Rico, apa masalahnya? Ini terlalu enak, pelik. Masalahnya, ada anak lu, ada anak lu. Anak lu, apa anak lu? Ada anak lu, baru. Ya, lebih dulu, ya, lu. Ini mungkin kena, ini apa? Dulu, yang seandainya ada nih. Oh, seandainya. Kalau di logo kurang ini. Hah? Kaki kira di nulungin. Jangan, Bang. Eh, halo, Ci Juang. Iya. Halo, halo, Juang. Tuh, Juang nih, besok ke kurang Ci Juang. Nyén lu. Hah? Nyén lu. Nyén lu. Lu, Dewo. Apa ya, Dewo, niki? Yo. Menawi nak istri puniki madué rerama. Nggih, tak kena-kena reramanipun. Ya, sampun ijene ke reramane terus. Oh, ya, pokoknya dia bagian bunyi, dia bagian bunyi. Banyak orang nih. Iya, sampun. Coba, coba jagoan nih, coba jagoan aja limo. Jangan malik nih, punya rumah. Dia malu, dia malu. Nyén lu. Iya, lu. Banyol, Cido. Lar, lar, lar. Lar, lar apa? Lah, kok gini loh, Bro. Oh, perkosa. Ada dak tulis singkirkan. Baik, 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 lu yo tadi. Betawa nih melang nih, adik. Adik, Betawa nih melang. Pecah melang. Pokoknya ini melang, bumi silang jalo ini melang. Oh, tuh kan bumi ini. Itu bumi, bumi ini di silang jalo ini melang. Tuh kan bumi ini melang, bumi ini melang. Ye. Karena yu jo yo, kan yu jangan silang jano. Oh, silang jano. Berarti ini yang menguasai jagat silang jano nih. Sekarang di perkak jano ya di silang jano, dan ini lah. Apa pasti? Nih, parekane cai sing laha. Oh, sing laha. Nyén lah. Lah, apa? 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 Nyén lung gitu, Be. Nyén lung. Sané nuénang, sané wasi-wasi. Padahal menawi madué rerama itu. Oh, lah, rerama. Yang diastun ratu madué jagat puniki, sampun nang sekamo-kamo. Nah. Oh, ya, apa nang sekamo-kamo? Menguasai. Reramane. Ya, ramane itu, aduh. Bang, nih, lah ngomong. Yo lah rerama. Iraga ngelah sekamo-kamo. Apa maksudnya? Sing nawa. Apa kita orang-orang sekamo-kamo? Ni sekamo-kamo, ni Sukarmo. Oh, cai batu Sukarmo. Cuma ada ni Sukarmo ni kayak borongan di. Ni lu belikan ni. Apa ni namanya? Ini yang aja tuh. Jadi, Pak, sing ci sekamo-kamo. Kau kira namanya? Bang, aduh, ajak ini sekamo-kamo. Bah, yén kéné Déwa udah mayuda né. Bah, jangan main. Ada jangan udah Déwa Yuda né. Cai nyén. Cai nyén sekamo-kamo, cai. Cai jangan ngok, jerangah, jerangah, main. Oh, awak-awak tuh inget cai. Nyén, nyén, ngepak-ngepak, ah. Mundur di jok telu jadi bén ada bebisik. Apa? Ada dari jauh. Ambo itu. Boleh, boleh. Benar, Guru. Dugas tiang mantos di Balé Sarang Molo Prajnawati, wénten jero niki tetelu, ada ngintip tiang mantos rika. Ijo ada mantos di tukadé kali durin langsé né loyong ya. Aneh. Sing kena ban bayuné langkas, langkas. Ning mirip saja. Ulian ganteng aé gumi. Lah, sorot nyunyuné menit lantas. Cai dosa kamu-kamu, cai ngomong. Cai dosa kamu-kamu ngomong. Cai dia ngapa, cai? Ada orang lincah, oh. Boleh pidan yang melajang mesepeng, nenek ikan, nenek. Saya tadi kenyang-kenyang, cai. Awak pun. Cai masa anak serius ya kenyang, kenyang, ya. Boleh pidan ya, anak. Bapak sini jo kecai-caian. Wah. Ini kecai-caian nih. Mang, nih, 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 kamu-kamu. Nah, jangan, apa jalan itu yang sekarang kurang kami. Perkosa. Kéné to, Guru. Disubané tengai tepet. Lantas mula ngajakin tiang mulih. Lakar di pajalan tiang mulih, sareng mula Prajawati, kacunduk titiang sareng jero tetelu niki. Tengai tepet, oleh karena gue petang dadak ini tengai tepet. Disubané kéto. Tan wénten angin, tan wénten ujan. Jero sané niki nagih lemari kosong wonten Prajawati. Lantas lair tiang inggih tulungan, polih sané tiang ketemu sareng jero niki. Ah, kénten ya, Guru. Bisa ya, Guru. Guru. Oh, guru ini. Guru saya. Sing solah manusa. Nah. Sing boleh solah manusa. Ya, sing boleh sing. Aéng-aéng bubuné parilaksanané sing ngamitin sesanan manusa. Ning yen meluh dadua kadén sing lah bapa. Ayo, gitu, apa sih? Itu wangi. Yén mula nénéng nang kaki brona déné sastra. Wah, kaki brona. Itu kaki brona. Nyén awak. Ayo, begitu nyusul, nyusul. Ini kalangan lima. Kalau nyusul, nyusul, ini. Ngalami kéné sa. Iki, Kak. Iki, Ru. Ru, ini ada guru, Ru. Ah, guru, guru, guru. Guru jasa kamu, kamu, guru. Jani cang matakon tekén cai. Bocah tegasan cainya dia. Nah, dewa dia. Guru. Pertama apa saktian guru dia jadi dia sakti, yo. Jangan ngawak. Beh, nih, ini kok ini jenengnya sakti. Ada bang-bang. Woi. Lantas kan kau. Woi, malu bang-bang ini loh. Ini kagak ada bang-bang. Sing mén tawang. Kangge sapuniki, Guru. Sing mén tawang kebisan bapané dini di pondok. Napi kebisan? Iya, jelas tidak tahu. Apa bisa cuma menghalang-halangi gini, gue? Terus kesaktian, Guru. Gagahe Bang Kapok. Gagahe nang Bang Kapok. Gagahe semat. Nah. Apa orang hidup di semat? Semat. Hah? Apa ada di pemastu tuh, pemastu dah semat. Oh, tuh, pemastu ini juga bisa jatuh semua. Ada cak main capean gitu. Ternyata sakti jaga sematene. Siapa apa? Oh, iki ada siki lu, iki ada siki. Percaya. Ah, sing percaya kene kok. Nih, aduh, itu dari luar nih, pai banget nih. Woi. Jangan tuh. Nih, gara-gara cai nih. Burung nih. Biasa kamu, kamu. Eh, beda kok aku. Jangan sing percaya kita ke burung. Eh, iki guru, iki guru. Ini Bang, Bang Kawan. Bensik, bensik, Ru. Madak pang jak ngencah kecerat-kecerit. Ah, nggak bisa. Yang icak? Si yang icak, ha? Nggak bisa. Oi, oi, oi. Mana bisa? Iya, iya. Weh, tuh. Hah? Yén ci mau kita manyo. Yén ci manyo, ada manyo, ada 25.000 gitu. Ini dulu. Ini dulu. Tetap, tetap, tetap. Tetap. Ayo, sakti. Ayo, itu sakti anu dari sekolah. Ayo, Pak, ayo, Pak, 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 Pak. Sudah. Ah, udah, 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 ya. Apa itu tiang cak jauh sih? Nah. Tiang ni cak muncul, ada lantas ini di kono. Kewala mapang anak kami tegur. Kono ada, ayo kopi dulu. Sing kejo kopine. Oh, ne ana kopine. Jani baku metakon, kapene ngajak ini nak ning ijo. Jani, jani metakon. Selaku ini lantas di pondok, kudu dadi tur maneh, nagih mari musuh, ya, ya. Apa? Nah, kene yen, Bapak. Gelah sing ada len. Ane nyencengang bumi ini di silang jana. Ida Dwagung ini di silang jana ane nyencengang bumi ini. Terus dua panak apa ini marodo. Sing dadi ide apa kepuri? Kembangke umur. Puniki Ratu sujatinyane wakah Ida Sang Nata irika ring silang jana. Ah, sing ngesor, ngesor. Marung aja. Marung orang kamu kan ngesor. Marung orang naro nata. Di bengong ya dua sih, betul jadi. Bosor guru itu, guru ngerti baik. Orang tua lah kali itu ya. Bosor tuh. Manyep. Sekabo-kabo. Sayuwakti punika sareng kalih boya jenenten wenten tios wantah pianak titiang. Ya. Oh, panak bapane. Bakat jadi cowok. Ipun Niluh Sekar. Nggih. Nah. Kasepane Niluh Pranyawati. Nah, iya gua sekan ke panak bapane. Nah, kalau anggon gelah rapi jani ke panak bapane. Kalagon kurna. Kalagon kurna. Lut pasraman ini pang dadi pila. Pila. Aduh. Lut pang ni mau ganti aji bojog Madiman. Apa bojog Madiman? Bojog kera. Kera. Madiman. Mik. Mik. Keramik, konyan pasraman ini keramik. Lo ya keramik, marmer. Yang ni aja kau dulu lah. Apa sih gelang? Pakai sabun niki, Guru. Eh, ngopo anjir. Mangkin yen guru nagangayang titiang calon mobil. Oh, calon mobil. Ijo iki jelema calon mobil, ya. Ya, penumpang ajak kene. Jani mobil kunci putran gurune mato. Ane nyetir. Lan gurune mangkin wenten sapuniki penumpang. Mangkin supire mangkin ane nyantenang. Oh, ini cerita, cerita drama ini mulai motor nih. Wah, tengah jejak. Nyawa kan anak. Wagung Putra, Pak. Titiang iriki wenten ring pondok. Nyamannya jangan ya, Kak. Wenten ja wenten. Diastun titiang Wisnu, diastun titiang Raja, wenten ja wenten manah titiang jagi pacang ring arta merani. Sakewanten, gumantene puniki Jagat Silangjanané wantah kadué antuk Palungguh Ratu. Nak gelah to, ning gelah. Oh, jagaté. Oh, mak makan. Sakéwanten kadi rasa urip titiangé wantah kadué antuk Palungguh. Ah, kok pasti, pasti, Pak. Bodinga. Bodinga. Pada sira nika, Guru. Aja sakabo-kabo. Kawan itu, né sing diaturé Pak Bagus. Ané nguasa-nguasa jagat Silangjana. Ané nuénang jagaté dini, pondok ané oyong lilo dini. Tuah kekuasaan. Ngawakan Ratu. Wah, sih. Yén Palungguh Ratu jaga pacang sayang pianak titiang. Titiang sayuwakti puniki yén jatmané wantah titiang sané nuénang. Sakéwanten icén mangkin titiang galah jagi pacang matakén napiké kayun, nyak kayun puniki pianak titiangé jagi pacang arsang Palungguh Ratu jagi pacang. Anak nu matakon, oyong malu. Itu misi matakon, dia boleh panaké pang nyak, gitu. Nén malu pang tawang malu kena panak. Pokoknya, oh, panak boleh jadi kan cang nyuang. Ini seru cang nyuang, kan masih bang malu. Jani bapa marasa suba sing ada tongos lakar mupit. Apan di ajeng anaké buka iluh né sing ada nén tuah Ida Dwagung Putra di Silangjana. Jani Ida lakar mapikayun ngarsang anaké buka iluh lakar pelangi rabi men kénkén mirip. Jani guru matakon kapining iluh. Eh, lo, lo gitu, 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 lo. Ampurayang tiang, Guru. Lo, lo gitu. Kedua napa? Tiang tak sanggup, Guru. Sing iluhnya. Sing ada bayun iluh lakar dadi rabi. Apa kedake lo? Mobil kapal terbang, emas, perak. Mobil di mana? Itu ngelah. Itu nak ngelah. Ngelah. Ini sopirnya ngelah. Iya, né mapan Ida Dwagung, ané nuénang jagaté, masuk-masuk jagat Silangjana. Nah, ya, ya, mapan Ida ané ngarsang, yén dadi benadi, jagi ringan kayun ini. Ngomong sing berkata-kata. Kalah. Kalah, tidak berkata-kata. Jeneng lawan anak sugih. Bapaknya ora. Nah, bodinga. Oh, yén sing lantas Ida lakar ngiringang, arsang Ida Dwagung sing bunga. Bapa masih sinah lakar masih. Apa urip bapa kekuasa bagi bapa. Cecenya kalah. Apa ngide? Yén dulu. Bang Idang. Nah, bodinga. Kadang ada ngelawan menang, kadang pasti menang. Walau yang penting anak onang, onang-onang tadi. Oh, bodinga. Mobil ada bahasa baru jadi seonang-onang. Beseng-beseng ya, ngomong sekabo-kabo. Iya, namanya Cina, ya, Mama. Hah? Yén kok kadang terpaksa pasti menyerahkan diri. Ya, perkosa. Pamekasé Madé. Sautan, deh. Atur kan guru. Apan Madé ané nulungin pianak bapané. Apan kéné wicara Ida Dwagung Putra ané sayang uga pedéwekan itu. Yén cara bagus, sing ada ngomong silakan makelid. Sinah, silakan masuk. Sing mandi. Sing hidup udah mau menang di sini. Sing yén sambil yén pengasan di luar. Adi bawa si Dede wadah itu sana kuasa kuasa. Lalu, yén pernah tiang apa pun. Onen ke kawan nekeng kuas. Nah, boleh jadi. Yén boleh gerakan pengasan, urusan. Wadah-wadah ini dia. Yén sampun wadah, menawi sida menjadi pasar. Nah, tenang, sampun napi arsan puniki, sang istri puniki. Napi saja napi enten urusan. Ayo. Ia dot masih ya. Dot. Ah. Iringan pesan. Dulu, yang ini dulu. Pokoknya kita, no. Pokoknya kita. Bah, bah. Iya dong, no. Ayo, ketemu dulu. Dong, sang Ramagung ini, Ramagung iya. Ini biji sakit. Tapi sakit, kawan. Tembak, cek. Cek permisi banyak-banyak ini banyak gitu. Sing aku ini. Bang, ini lakar tujuh itu. Kejelet itu, Bang. Sakit banget. Nurun nih si menang itu sakit. Ayo. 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 Saya biasa sudah, Bos. Jam-jam kita, Bos, jadi jam-jaman itu, Bos. Guru sudah, Bos, jangan sero, milik guru. Guru melanggar dong, telah maju juga, nggak jadi, Bos. Tuntung menjadi guru, Bos. Karena dia sudah jatuh cinta sama saya. Sing jatuh cinta aja pada kuku lele. Sangkal cinta sakabo-kabo. Tapi jelas ingat tuh. Jelas ingat yang orangnya. Tuh pegang-pegang kuping sini maru. Jangan nyakal, Mbok, kenapa nih? Menanti lah ya. Ya, karena dia masih siap-siap. Oh, siap-siap. Akan menerima cowok ganteng seperti saya. Wah. Oh, ini, Bro. Kamu kan anak tuh, kamu pikir kamu Niki anak titiang mangkene jati panjang atur. Yes. Apa dia? Mantap. Sakewanten megang majantosan pun. Waning puniki anak titiang atur kami-kami. Oh, lu mempersiapkan ya. Oh, lu, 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 bersih, bersih, bersih. Ya ampun, niki lah sampeyan makan dulu. Nabi antuk. Ya, mantap. Hei, kalah, kalah, udah seluki aja kalah. Ya. Ayo. Woi, jani mah kurenan goblok. Niki pianak tiang sampun niku. Ayo sing ngono itu. Iya, kita berdebat lah. Sing ini telah bikin bapa dah. Panak bapanya telah ngajak. Kalau telah rapi. Oh iya, panak telah kene. Bayune len. Ah. Oke. Bocah ini keluar sambil dia. Baru ini kali. Itu semanang saya aja, Bapak. Ya, jani panak Bapak ngajak ke puri. Ayo. Saja urusané karo maro, kéweh aku mengko. Anak sang awiwasa. Masih masuk. Anak jaman jani kéweh misi. Kapitresnan cinta anak tuh kéweh. Apa gerangan dekat Madé jani? Tugas harus aja. Makin. Pokoknya aja. Wah, surat. Surat, surat. Bu kira-kira nih. Wah, gue dong tulisannya lo. Kertasnya pasti begini. Beli, beli Madé. Jagi waos. Beli sampun mireng ngenjuk titiang. Guru, yén sujatiné beli semanten sing ada genah tiang pacang munggah rabi. Ternyata perlu sandiwara nih. Wajah ring anggan. Rasa asam kakang tiang. Rasa tanpa bayu tiang. Aduh, kéwala tiang sing kaon. Kéwala, pajalaran tukang tiang. Yén saja beli tresna saking déwék. Yén pajalaran tiang pang sida beli tangkil ka puri Sidaning. Disubané tiang tepang ditu tiang tepang. Sekel nih. Né bejani anggon bukti kéngkén mula tresnané to. Tapi nang déwék tiangé. Oh, berarti sebenarnya mula tresnané mati nih, Bro. Jadi si suratnya tertekan. Jadi, jadi pemargi ini. Apa presentasi tadi? Nah, jalan deh.